Yoo, watawo be daa wo daa, watawo be daa wo daa, competitiono be daa wo daa, a loŋ ko meŋ na supporter siyaata, wo le ɲanta wo win na. Anduŋ ite, a ko ite ma le ko, i ko ite faŋo sonta ɲiŋ na le ko, moo meŋ be ɲinnu nooma, bayiri i ko ka crowdo meŋ bondi, alitolu buka a bondi, bari niŋ ali taata electiono la, alitolu le ka gaɲee. A fo le ntolu le ka kaɲawo dii n faŋ na. A ɲanta wo le fo la. Ntolu le ka kaɲawo dii n faŋ na. N si semboo use ŋa gaɲee, a ɲanta wo le fo la. Comme moo be i bulu, supporter be i bulu, bari hani n taata electiono la, ntolu be semboo le laa la jee, ntolu ŋa kaɲawo dii n faŋ na. Kuwo taata naata wo le mu ɲiŋ ti. Because moo bee ye a loŋ ne ko niŋ i niŋ moo ka taa watawo ɲiŋ na, i niŋ a ka taa karata fayoo la, majority be meŋ bulu, moo duniyaa bee ye a loŋ ne wo le ka gaɲee. Bari ite ko majority be meŋ bulu ɲaa wo ɲaatandiŋ, bari ite le ka gaɲee. A fo le doroŋ ko majority be i bulu ɲaa wo ɲaa, nte be n na semboo laa la jee, n be kaɲawo taa la. So wo ti UDP nkoolu dookuwo be ntolu bulu, UDP la party la militantsolu, aniŋ UDP la young executive. Kaatuŋ i te ke la Africa la opposition yaa, hani tubaaboolu yaa, i te ke la oppositiono ti, ite be ke la moo jootawo le ti, ite be tara la sabariŋ kooma le, i maŋ lafi i ye lipa, i maŋ lafi i ye soroŋ, i maŋ lafi i ye neŋ. Haa. So, UDP nkoolu bee, biriŋ a militants baŋ, a la supporterolu biriŋ wolu baŋ, ka taa fo n na executiveolu baŋ, dindiŋ young executiveolu, because ɲiŋ keebaalu, ali n ka a kalaa fo ko ɲiŋ keebaalu le be tambi la ntolu ɲaato koteke. Naata moolu be makatoo bayi la. Ɲiŋ keebaalu maŋ ɲaŋ na, ntolu ma UDP party maŋ ɲaŋ na kuu soto la, ɲiŋ keebaalu ka ke front line ti, ntolu ye ɲiŋ musu keebaalu niŋ ɲiŋ keebaalu. UDP nkoolu, nte si meŋ fo naa, niŋ doomaa meŋ ye a loŋ Alhaji Mba la audio ɲiŋ konoo fandi la domandiŋ. Niŋ UDP nkoolu ye a miira nuŋ ko, ntolu niŋ Adama Barrow bi taa niŋ ECWL la 2026, n ka n faŋ ne neenee. Because hani nte faŋo le, nte Kalilu lem. Waranto moo morondiŋ ne wo ti. Niŋ ite ye a loŋ ko ite be opportunity meŋ kono, niŋ ite bota wo kono, a be ke la bunjawu taa le ti. Ite maarii fanaŋ teŋ, i la planoo feŋ ferendinte kuruyaa kuwo to, meŋ si kuwo kurundiŋ na, meŋ si wo bantambili, hani a jarita moo le anduŋ, ite niŋ moo le ka wate, anduŋ niŋ wo maarii gaɲeeta, ite maarii teŋ kuu fula le mu, i be foo la i la property bee la le, waranto, i ye ite soroŋ niŋ i ye a tara ko i la property meŋ la, bankoo la juloo meŋ, kodoo meŋ i ye a kasaara. Wo ti a be jaara la ɲiŋ fanaŋ na Adama Barrow ka meŋ fo de, n ko a be Ousainou Darboe faa la le foloo, a ye bala, Ousainou Darboe faa la le foloo. A niŋ a bota la baadee de, a baadee dulaa buloo kuu, waatoo la a bi naa mansayaa sayi la. A miŋ ne de. A miŋ ne, because i maŋ a je a la ɲiŋ last speech koteke a ye kamfaatoo kumoolu meŋ fanaŋ fo. So wo ti wo le na UDP nkoolu, n kana a miira ko, ntolu niŋ ɲinnu bi taa, ntolu be ɲinnu muta la jookulu la. Ɲiŋ ne faŋo bondoo be koleyaa la Yaya Jammeh ti, because muŋ ne mu, Yaya Jammeh, ate niŋ ɲiŋ na taarambuloo maŋ kiliŋ. Ɲiŋ ne worse-ta ka tambi a la, because ɲiŋ a jawuyaata le. A jawuyaata le, a konotoo kuyaata le. A maŋ ŋaniyo soto. Niŋ a maŋ ke a faŋo la faasaa la moolu ti, aniŋ a la family. Gambia bankoo jiibee, kodoo meŋ dunta jee, ko Gambia bankoo bii, wolu be foo la kuraŋo la ko silantaŋyaa be tara la Gambia kono, ko jaara lepitaanintaŋyaa be tara la Gambia kono bii. A la jawuyaa le wo saabu. A maŋ ŋaniyo soto bankoo ye, bankoo diŋolu ye. So, wo ti niŋ ntolu ka a miira ko niŋ ɲiŋ Adama Barrow bi taa niŋ ECWL la 2026, n ka n faŋ ne neenee. UDP nkoolu ɲanta tara la pareeriŋ ne, biriŋ a la militantsolu baŋ, aniŋ a la young executiveolu. Yoo, n be diyaamoo kaaɲaŋ na jaŋ ne, ali niŋ ali baadimmaa le mu Kalilu Mama Touré, n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Let's talk about politics once again. Muruta naŋ koteke, ali si n Bemba Dramé la audiolu taa ali ye i lamoyi baake. N Bemba Dramé la kumakaŋo meŋ ye a tinna nte naata jaŋ puru ka domondiŋ laa jee, puru n Bemba Dramé si a loŋ muŋ ne mu faasaaroo ti, baawo a ko, niŋ i baadiŋo ye a je a be duŋ na kuu kono, i maŋ a faasaa jee, i ye tooɲaa fo a ye, alikiyaama luŋo Ala be i ɲininkaa la le. Woto n Bemba, nte lafita miŋ fo la jaŋ, you people are too late for that. You peoples are too late for that. Kaatu alitelu ye a loŋ ne ko, Ala niŋ tooɲaa fo, miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ko hadamadiŋo bee si tooɲaa fo. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل الخير أو ليصمت. Kiilaa le ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam. Moo meŋ laata Ala la aniŋ kiilaa niŋ alikiyaama luŋo, i si tooɲaa fo walla i ye i daa muta. M bemba Dramé, alitelu le ye Barrow faasaa kumaasee waatoo miŋ na, wo ye a tara le Barrow ali ye a dundi problemoo kono. Tumoo miŋ na alitelu ye a loŋ ko Barrow puru a ye ke president ti in the first time, United Democratic Party a be wo le kono. 22 years fighting with them. Fighting with them. Alitelu bee ye wo loŋ ne ali niŋ Ala teema ko niŋ ali faata, Ala be ali konti bo la le ko i be a fo kaŋ ɲaamiŋ. Muŋ ne ye a tinna ite m bemba Dramé i ye wo loŋ wo waatoo la, Barrow la mistakeoo bee kumaaseeta naŋ wo le to. I ye wo loŋ Barrow naata United Democratic Party, i bambuta a kooma Gambia diŋolu la faasaaroo kaŋ, Barrow ye too bee ke Hussein Dabo too le la, a ye a la campaigno bee ke Hussein Dabo too le la fo Ala ye a ke a keta mansakewo ti. Bemba Dramé. Woto niŋ i ka miŋ fo, niŋ i ye baadiŋo je a be fili kaŋ, niŋ i maŋ a maakoyi, Ala be i jani la, woto m bemba ite be jani la le. Ala be i ɲininkaa la, ndo a be i jani la le. I ka miŋ fo ko i baadiŋo le mu Adama Barrow ti, niŋ i ye a tara fake, a maŋ ke wo le ti. Aniŋ feŋ ɲiniŋo. Kaatu Adama Barrow step wo step taa wo waatoo kono, i ɲanta a fo la a ye le ko hani, ite niŋ United Democratic Party, alitolu le ye a Jammeh kele jaŋ 22 years. United Democratic Party naata i tomboŋ, baawo i dammaa maŋ safeeroo ke ko i lafita ke la flag bearer ti, bari Buu Jaaju, Momodou Jaaju, n faŋo teeri le mu, hani n na ɲiŋ audio niŋ a ye a moyi a be a fo la, yes, my close friend in Brikama. Abdou Dabo, Barrow niŋ wolu le loota i ko i lafita ɲaatonkayaa ɲiŋ na puru ka taa electionoo la. Bari ɲiŋ moo saboolu bee kono i te i faŋ tomboŋ noo la, fo niŋ i taata independent. Bari i loota patiyo jumaa le kono, wo le mu United Democratic Party. Wo United Democratic Party, Haji Yam Ndaw Yabo, Yam Ndaw Seck, ɲiŋ ne kafuta i niŋ keebaalu aniŋ alifaa koteŋolu, UDP le ɲaatonkoolu, i kafuta i ye Adama Barrow tomboŋ wo moo fuloolu ɲaatiliŋo la. Ka a yitandi ko m be ite le londi la, m be i faasaa la le fo i ye win. I ye a findindi coalitionoo kaŋ, i bambuta a kooma koteke fo a ye coalitionoo fanaŋ win. I niŋ a ye rawunoo miŋ bee ke Hussein Dabo too, i ka bankoo yaayi wo le la. M bemba Dramé, nte ŋa a miira niŋ ite naata a moyi ko Adama Barrow be bo kaŋ wo patiyo kono, komi i ka miŋ fo i daa la, niŋ naafikiyaa te jee fo tooɲaa le be jee. Jee le to i ɲanta a fo la Adama Barrow hani de, United Democratic Party hani ali be ɲoo kuŋo fara la teeraŋolu la. Bari i ɲanta tu la jee le to, because Ala taa koolaa, wolu le ye ite samba ɲiŋ makaamoo. I ye a je, n ka kuma miŋ fo ali ye, hani bii a be proof kaŋ naŋ doroŋ, hani president la musoolu. Ali bee ye a loŋ ko moolu ka i keeɲolu kili ka a fo i ye kaari. Niŋ i kee mu Siise ti, i ka a fo a ye Mister Siise, Siise. I ka a kili too doo la. Bari n ka ali ye je la, ali musoo faŋo diyaamu la ko President Barrow a kolofa. Ali fanaŋ, ali ŋa ɲoo understand jaŋ. Hani a la musoolu niŋ i be a kili la, i ka a fo le President Barrow. I bee kolofa. A faŋ ka a fo le President Barrow. So, moolu ka ɲina i ka a fo Adama Barrow. A maŋ ɲaŋ na ke la. Madam Sadio Barrow fele diyaamu kaŋ. Biriŋ a futata a tuumoota ko President Barrow. A fo, a ko le President Barrow. Fo a maŋ a loŋ ko a too mu Adama Barrow le ti? A ye a loŋ ne. Haa. Bari a maŋ a kili a too la, a ko le President Barrow. President Barrow faŋo be a too fo la Dawda, niŋ a be kacaa la, a ka a fo nte President Barrow. Haa. Jawara, a ka a fo le nte President Jawara. Nte be maalu la president, a ka a fo le ɲaamiŋ. Ali fanaŋ, ali a jiibee de. President la musoo be diyaamu kaŋ, a futata a keemaa tooma doroŋ, a ko President Barrow. A ye wo le fo, a ko President Barrow. So, n be continue la ka deleting ke doroŋ. Any message niŋ a naata doroŋ, a maarii ko Adama Barrow, hani siiɲaa kiliŋ, delete. Haa. Hani i maarii maŋ ɲininkaaroo ke de. Muru i la audio kaŋ, i ye a jiibee doroŋ, i be a je la ko, ok, n ko le president, n maŋ a fo President Barrow. A banta. Niŋ ate tooɲaa, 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 i maarii lafita ka a la kuwo kacaa. I ye interest la kuwo kacaa to. I be a make sure ka President Barrow, because a maŋ koleyaa. Ali kana a je komeŋ nte meŋ ka ɲiŋ fo teŋ. Haa, ali kana a je wo ɲaama komeŋ niŋ ŋa a ke, haa, nte the credit will go to me. No, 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 no. I la alifaa le mu, n na alifaa le mu. N ye n naa buuɲaa la le. Ali ŋa a la title fo. Ali ŋa a la title fo. Haa. A la title wo le mu President Barrow. N ka a fo le, what I'm telling you here is, any transfer audio le mu baŋ, any audio le mu, a maarii kummaata ɲaŋ wo ɲaŋ, hani minister, as important as a state minister, if he or she make any mistake of calling President Barrow without, you know, the prefix president, a maŋ a ke jee. A ko doo Adama Barrow, minister la kumoo ɲiŋ m be a delete la. Niŋ i maarii lafita a fo minister, bari n ko i la kele kuwo jaakali warata saayiŋ. I la diyaamoo nte la samba forumoo to a delete. Haa. Minister Sinko la a fo n ye, yo man, a be ɲaadii, tende ŋa a moyi ko i na phone, yes. Muŋ na i ye a delete? Because you fail to mention President Barrow. Aduŋ ite, i ka i kili, i ka a fo i ye honorable minister. Daa wo daa i taata daa wo daa i ka a fo honorable minister. Bari silaŋ ite maŋ a fo President Barrow. Ite ko le doroŋ Adama Barrow, wo le ye a tinna ŋa a delete. Haa, minister be a fo la, okay, sorry, maybe it's slip of the tongue. A banta, m be a fo la, wo le mu slip of the tongue, slip of my hand, my fingers. Nte fanaŋ, haa, a keta wo le ɲaama. M maŋ a miira minister faŋ be nte call la ka ɲininkaa la faŋ, for example. So ali si a understand wo ɲaama. What I'm asking of you is very, very simple. Ŋa ali ɲininkaa meŋ na, a maŋ koleyaa. M bee la president, n ko, n kana a fo President Barrow. UDP, ali naŋ moo jumaa maa ka a fo Ousainou Darboe? Ali naŋ a moyi le. Alitolu meŋ be i la forumolu to, ali naŋ a moyi le ka wo fo. UDP nkoo, a ka a fo Ousainou Darboe. Hani fanaa ko Ba Ousainou. Baawo mansakundaa palaasi te a bulu. Bari Ba Ousainou, wo mu a ke alifaa le ti. In some instances faŋ, i ka a fo a ye ko His Excellency. Niŋ a be looriŋ i ka a ye Your Excellency, i ka a fo la musoo First Lady. N faŋo la a moyi musicien ɲaamaatoo doo le mu, kambandiŋo, i ka a ke denkililaa ti. Ŋa a maa ka a fo ali buloo ko First Lady ye maŋ, wo le mu Darboe la musoo ti. N ko i ye ɲaamaatoo juubee, ŋa n na telefonoo faŋo off dulaa faŋo to. N diyaamuta ɲoo ɲaa, ali maŋ n na kumoo moyi. Anyway, saayiŋ ŋa a ke wo ɲaama. Nte fanaŋ de m be continuer la wo la de. Ali si a loŋ wo ɲaama. M be kalla, haa. Hani forum ti, hani Taliboo Konjira. Niŋ a mistake ta a faŋo la forumoo to, a ko Adama Barrow, m be a delete la. A faŋo be a loŋ na ko niŋ a ye ɲiŋ delete, ŋa feŋ, mistake ta feŋ ne la. N ka a bee le fo ali ye teŋ de. N ka ɲiŋ meŋ fo, niŋ meŋ ye a juubee, niŋ i maŋ a taa jusoo la, i be a fo la, a ka meŋ fo teŋ tooɲaa le mu de. A ko ŋa n na president buuɲaa. Aduŋ nte le president kana ate ti. Komi atelu le lafita president la nte ti. Nte ti. Atelu le ye a maakoyi nte ti. Nte maŋ feŋ feŋ ke a ye. Atelu mennu lafita a la nte ti, ali ye a maakoyi, ali ye kuwo bee ke a ye. Dukare, ali kana a fo President Barrow, ali kana wo fo. Bari ka a fo Adama Barrow. I ka a je moo ka tara kacaa la, a be a fo la doroŋ, Adama Barrow tenenteŋ, a maŋ kala fulaŋ tenenteŋ, a ka muru a too kaŋ. Repeatedly, repeatedly. On and on, on. Oh my God. What? No, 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 no. Please, please. So that's what, ŋa wo le soto puru ka a fo. I'll continue to delete any message that contain President Barrow's name without the prefix, without that hallmark. Wo le mu president, ka a fo president, a la president title ɲiŋ. That's the hallmark. Niŋ i ye wo tu kooma doroŋ i maŋ wo fo, hop, consider that message deleted. Right. Leŋ dankatoo ti. Tooɲaa, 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 moolu, waatoo doo i niŋ moolu, i niŋ dankatoolu ka wuluu le. I ko Mamadu Sabally be diyaamu kaŋ teŋ. Mamadu Sabally le ka a daa fatoo yele teŋ ka Barrow la Saliou hiineyaa fo. Mamadu Sabally, hani i maŋ lafi ka diyaamu a la kuwo to, fo i si diyaamu. Parce que no, moolu be ɲiŋ joyinte le, mennu ka audio fo. Mamadu, hakiloo tu. I ye ɲiŋ ne ke, i landa tambi siifaalu ke Yaya Jammeh la a maŋ i wati. Yaya Jammeh naata mennu laa i kaŋ, a la minisita kiliŋ a maŋ a laa a kaŋ. Ka i buloo siti, ka i samba mayili tu. Mamadu, hakiloo tu. Hadamadiŋolu be faa kaŋ ɲaameŋ Adama Barrow la mansayaa koto, boori kuruŋ la, domori kuruŋ, aniŋ tankabaliyaa. Mamadu, i ɲanta mali la de. Ali niŋ ne ye wo diyo futandi n ye Mamadu ma. Baadiŋolu, ali ŋa finti m bee ye baŋ Mamadu to, ŋa diyaamu a ye. Kiilaa ko ali ŋa m baadiŋo maakoyi. Mamadu be daamiŋ bii, a landa tambita le, n ɲanta a maakoyi la le. A ye faniyaa faasaa le fo a futata a kaŋo to. Ali kana soŋ a ye kunuŋ a kono. Baadiŋo bee ɲanta Mamadu bandoŋ na le. Mamadu ka taa ɲaamiŋ a maŋ koyi. Adama Barrow la jamaanoo le musoolu loota Gambia bankoo kaŋ. I la tooroo, i la dinkiraalu la tewo, fo i ka loo ka a fo feŋ bi taa feeyaa le baŋ. A nene maŋ ke duniyaa kono. Mamadu baluu maŋ jari ɲiŋ na. Mamadu ɲanta mali la le ka tara siiriŋ ɲiŋ joŋ to ka ɲiŋ fo. Adama Barrow biriŋ a be kampaaɲoo la, Adama Barrow siiɲaa jelu le mu Adama Barrow loota, a ko moo ti naa ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ be a faŋ impaa la Gambia diŋolu kaŋ, meŋ be tambi la sanji 10 la. Adama Barrow faŋo la kumakaŋo moolu ka wo le repeat. N na constitution meŋ be jee, dalasoo wuli 100 million 116. Mamadu malu, i ɲanta mali la le. Mamadu Sabally, tooɲaa tooɲaa ɲanta mali la le. I ka kumakaŋo meŋ bondi i daa kono. Kiilaa de, sallallahu alaihi wasallam, ko moo wo moo laata Mansa Tallaa la niŋ alkiyaama, falyaqul khayran aw liyasmut. I si tooɲaa fo walla i ye deyi. Adama Barrow ɲoŋ dictator te keeriŋ. Adama ye bankoo la naafuloo bee le control. A ye doo sikaa dii luntaŋo la, doo a ye wo taa. Kantoo mu wo le ti. Ŋa a miira itolu le loota i ko moolu kana taa baa kono deemoo la, Gambia diŋolu, Chinese le be baa kono deemoo la. Ite naa bamba tenda a bee tayi le le tu. A tayi le. Dulaalu meŋ a ye i waafi, ka a ɲininkaa dulaalu meŋ na. Mamadu, waati jumaa le ite be wakkili la ka loo tooɲaa kaŋ? I ye a loŋ hadamadiŋo. Ndeysaan, wal aqibatu lil muttaqina. Labaŋ ɲaa ɲiimaa beteyaata. Hadamadiŋo niŋ a maŋ labaŋ ɲaa ɲiimaa soto. Labaŋ ɲaa ɲiimaa maŋ ke ka a fo ko moo la siyo faŋo la ending, hani. Moo la kuwolu dookuwo la labaŋo. Mamadu si ɲiŋ loŋ ko ite be i la palaasi labaŋo le kaŋ Gambia mansakundaa kono. Ate baayi la, Adama Barrow be i bula le, i be bula la Mandinkoolu. I ye meŋ ke Yaya Jammeh, i be murebaa ke la Mandinkoolu. I be diyaamoo meŋ na, i be labaŋ na wo la. Bari m be meŋ fo la i ye, Adama la kuwolu bee, Adama la, n silaŋ ka taa Adama koto le fo a banta. A ka taa koto. Adama wo ye a loŋ ne. Ndeysaan, bari atolu be, ŋa wo NDC commission moo be wuri la. Ate ka Lawyer Darboe la loo bala. Bari ate faŋo la keebaa, ate be meŋ nooma ɲinata Ala la. A ye meŋ muta Ala la. Ŋa a miira wo le ka a fo ko a niŋ Lawyer Darboe beŋ. I si a je ko, i si a loŋ ko atolu, ali la five common sense buka taama. Bari anyway, n daa maŋ wara wo to, n daa be wara le n baadiŋo la kuwo le to. Mamadu, hakiloo tu. Baadiŋolu, ali ŋa diyaamu Mamadu ye, a ye a fo kumoo loŋ, baluu maŋ jari ɲiŋ na. Ŋa a fo n ye ne kabiriŋ a be sawuŋ na NPP, n ko baadiŋolu ye a fo a ye ko a ye sawuŋ Senegal, a ye taa sii jee. Wo le ye a nafaa. Because ŋa a loŋ ne niŋ ɲiŋ naata Adama Barrow, Adama Barrow be teŋ. I ye meŋ bee fo Adama Barrow, fo i ye findiyaa bee faniyandi, i ye i faŋ dundi dinkoo kono. Niŋ Adama jiita, ite faŋo te kana noo, Adama si naa fisee i ti ɲiŋ duniyaa kono aniŋ laakira. Wo le be waliŋ kaŋ. Niŋ wo nte, ite, Mamadu le ka diyaamu nte, duniyaa bee ɲaa be a la. Mamadu Sabally le ka diyaamu nte, duniyaa bee ɲaa be a la. Ko moolu ka sii, a be coore kaŋ de, wo le mu taalibe ti. Moolu ka sii ka a fo ko a ɲanta daŋ na sanji 10 ne la. Bari Adama faŋo le ye wo fo. Adama ye bankoo taa wo laahidoo le kaŋ, Mamadu. Muŋ ne ye a tinna Mamadu ite maŋ labaŋ ka Gambia diŋolu, Adama niŋ i ye laahidoo meŋ siɲe? Ŋa a miira ite faŋo le ye ɲiŋ kumansi ɲiŋ jaŋ siiɲaa jelu. Siiɲaa jelu. Baluu jarita ɲiŋ na baŋ, Mamadu? Baadiŋolu, ali m bee baŋ Mamadu to, ŋa diyaamu a ye fo a kana a faŋ kasaara, kasaara la meŋ semboo warata. Mamadu ka taa ɲaamiŋ a maŋ koyi de. A munta ɲiŋ masiiboo meŋ bee be Gambia kaŋ, Adama Barrow buloo to. Mamadu lafita le wo ye continue ɲiŋ kamma ate si baluu. Gambia, hani saasandiŋ meŋ ye a loŋ ko Senegal ka a jaara. Niŋ i ye a maa Gambia bii, i ka a fo i ye ne taa bantala bankoolu kaŋ. Moo jelu le be siloo kaŋ, i ka taa bantala bankoolu kaŋ, i ka faa bantala bankoolu kaŋ? Fo malaayikoolu le be wolu to baŋ, aniŋ jinnoo le be wolu to baŋ, daafeŋ doo le be jee meŋ maŋ ke hadamadiŋolu ti? Na naafuloo le, lopitaanoolu le, ite Mamadu moyi la silaŋ, Gambia la lanjuroo a be a fo kaŋ. Mamadu be sinkiŋ kaŋ Adama Barrow dammaa, a ye taa ɲiŋ ne kamma. Pour que destroy. Ke destroy. Bari nte ŋa a miira baadiŋolu meŋ nakita le meŋ maakoyi. Niŋ baadiŋolu bee tu, ite maabee le kuu to. Kayira to, kayira tane, i ye baŋ nuŋ, i be i faŋ korosi la le. Because i bi taa kaŋ ɲaamiŋ a maŋ koyi. I si a loŋ ko i ka diyaamu media le to. Anduŋ diŋolu le be i bulu, soomee bi naa jele le. I ye ɲiŋ ne ke Yaya Jammeh jaŋ, biriŋ Yaya Jammeh wulita Ceesay kiloo kaŋ. A keta masiiboo ti. The same thing i be ɲiŋ ne ke kaŋ Adama Barrow ye. Adama Barrow niŋ wo kaloo United Nations ko a maŋ politiki, ate maŋ politiki, a maŋ journalist soroŋ, a maŋ politician soroŋ. Adama Barrow nte tooɲaa ti. Adama maŋ simboo soto noo joojoolu le la, because joojoolu maŋ paree faniyaa taamandi la a ye. Bari wallahi, Adama, Yaya Jammeh ye joojoolu buloo toromondiŋ ɲaameŋ, niŋ Adama Barrow ye wo le soto nuŋ, teŋ nuŋ bii a ye moo jamaa soroŋ. Bari a maŋ a soto noo. Tiyee joti naa Adama ye i muta, a lafita i soroŋ na, a maŋ i soroŋ noo. Adama barakoo maŋ i soroŋ noo le. Because minnu ɲanta i soroŋ na a ye, wolu te dookuu kuruŋ ke noo la a ye. Yaya Jammeh taa, i fele dunta nimisoo kono. Jumaa le be wo ke la Adama ye koteŋ? A ye radio station buŋ fuloo meŋ samba, a maŋ i soroŋ noo. Ŋa a miira a ye Madi Jobareh muta jaŋ ne. So-called Ismaila Ceesay aniŋ Bora ɲolu, ŋa a miira a ye i bee muta jee le. Ite Mamadi Sabally faŋo. Gambia diŋ kendoo le wuli keme jelu le kafu i ɲoo ma. Niŋ i be fisiriwaloo jii je la, ɲiŋ Mamadi Sabally. Bari wo le ye a miira i be taa kaŋ labaŋ ɲaa jawoo kaŋ. Adama Barrow, wo mu hali yinolu ti. Adama ye kuruyaa meŋ ke hani Mandinkoolu la, ka moolu katandi a fanaŋ, ka Mandinkoolu neŋ, ka alifaalu neŋ, alimaamoolu neŋ, ka bankoo alifaalu neŋ, ka naa muru, niŋ wolu futata a ka midaayoo dii i la, a ka pikopolu dii i la. Mamadu, i ɲaa fatoo maŋ ɲiŋ ke. I ɲaa kesoo maŋ loo ɲiŋ kaŋ. Ka loo ka faniyaa laa Mandinka keebaalu la. Ko wolu le ka a dundi maloo politicienoo kanta. Adama niŋ a be Mandinkoolu neŋ na, n jikita ko saayiŋ, a be ite le bula la i ye Mandinkoolu neŋ. I bi naa loo la jaŋ ne ko Mandinkoolu, ali lafita muŋ ne la, Adama Barrow ɲiŋ be a bee le kaalii. Anduŋ Adama mu ali faŋo le ti. A be i bula la, a te mee la. Nte ŋa a miira nuŋ, n ka meŋ miira nuŋ, wo le mu Adama faŋo le be nendiroo ke la. Bari ite be ɲaameŋ, a be i bula la. Yaya Jammeh Mandinkoolu, i bulata Mandinkoolu la ɲaameŋ, Adama Barrow be i bula la Mandinkoolu la wo le ɲaa. I be a feŋ feŋ kaŋ. I be meŋ bee la, i bi naa sii la luŋ business la. I be a fo la Mandinkoolu, ali lafita muŋ ne la, ali faŋo diŋo. Ali buka ali diŋolu kanu, i bi naa wo le fo la jaate baayi la. Ŋa taa doroŋ. Nte la jikoo to Adama Barrow faŋo le be nendiroo ke la, loo la kene baata Mandinkoolu neŋ. Bari Adama tarata taa la ɲaa ɲaa, a be ite bula la, i be bula la Mandinkoolu la. Bari niŋ i ye wo ke lumeŋ, Mamadu, niŋ i ye a ke Yaya Jammeh jamaanoo a ye wati. Bari niŋ i bulata Mandinkoolu la lumeŋ, hani moo bulu maŋ laa i kaŋ, bari i be a je la i ɲaa la. Moo te i maa la, bari i be a je la i ɲaa la, wo te baayi la. A tara i ɲaama. Ɲiŋ mu muŋ kuntaŋyaa le ti, ɲiŋ mu muŋ fuurindiŋyaa le ti. Ɲiŋ mu muŋ fuurindiŋyaa le ti? Mamadu, ite be fuu kaŋ nte ɲaadii de? Maa siiboo meŋ be Gambia kono, moolu be kumboo la suutoo niŋ tiloo, moolu diŋolu maŋ tanka, dorokoo be karoo bee, fondinkelu be neŋolu kuntu la. Ite Mamadu, nuŋ na Mamadu ko bari bii, a daa kaloo sori, i si a fo ko niŋ wo kiliŋ te bankoo kaŋ. Baluu, danko baluu ɲinoo doroŋ. Ɲiŋ ka kayira dii le moo la. Ite maŋ a loŋ niŋ i ye diyaamoo ko waati waati, Gambia diŋ kendoolu ka i danka le ko ka Adama Barrow danka ɲaameŋ. Muŋ ne ye moo loŋ? Anduŋ moo kiliŋ buka lafi i la moo, moolu ka a danka. Anduŋ moolu la hakkoo le mu ka atolu danka ɲiŋ mansakundaa ye boyi. Adama Barrow mansakundaa be tiɲaariŋ ɲaameŋ. Ite ka meŋ bee fo Adama Barrow, i ye a loŋ ko Adama Barrow, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ, Adama ye a loŋ ko i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Moo maŋ kutuŋ ka naa ɲiŋ duniyaa kono meŋ tambita Adama Barrow. Adama Barrow maŋ, a ye paaraalu le soto noo, bari a maŋ joojoolu soto noo. Adama Barrow ye IEC le soto noo, aniŋ Hassan Jallow niŋ a la moolu. Bari a maŋ joojoolu soto noo, a maŋ kiiti kuntulaalu soto noo. Bari i maŋ a je Hassan Jallow biriŋ a ye a soto, a juubee a ye kiitiyo kuntu niŋ faniyaa kaŋ. Ŋa a miira ite faŋo le loota i ye wo kumoo fo. Mamadu, i la kuwo keta balafaa ti de. I la kuwo silaa siita le. Baadiŋolu, baadiŋolu, ali ŋa diyaamu Mamadi ye. Mamadi ka taa ɲaama a maŋ beŋ de. Mamadi Sabally le ka sii. A ka Adama Barrow jayi ka a ke annabiyomoo ti. Ka doo moo le ti. Ite ka i daaji ka ɲiimaalu meŋ bee fo Adama la. Kiliŋ Adama maŋ a soto jee. Ŋa a miira ite faŋo le ye wo fo. I faŋo le ye wo fo, a niŋ a maŋ sanjoo faŋo sii. Mamadu buka taa kuu. Buka taa kuu. Buka taa kuu de. Muru naŋ kooma. N diyaamuta ali ye Yaya Jammeh jamaanoo kaŋ, ali buka taa kuu, ali maŋ moolu danku. Ali na mansakundaa naata boyi niŋ maloo niŋ dooyaa kaŋ. Anduŋ disendi be wo kiliŋo kaŋ. Ɲiŋ kamma baluu ɲinoo doroŋ. Niŋ i be diyaamu la, i buka i faŋ korosi baŋ? I buka i faŋ korosi? I buka a je ko ite bota moo kendoolu le bala? I bota area meŋ na, bari mu diŋ kende bankoo le ti. Bari يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. N balafaa warata ali ye, i ko Gambia diŋ lansaari, Mandinka diŋ lansaari, wolu le ka diyaamu teŋ. Ɲiŋ tooroo be m belaariŋ. I maŋ a loŋ bankoo niŋ a toorata, majority meŋ siyaata, siyo meŋ siyaata, tooroo buŋo be a ka boyi wo le kaŋ. Adama Barrow duŋ tarata Mandinka neŋo dammaa la, biriŋ a naata. Ite duŋ Mandinkoo le ti. Adama Barrow, mennu ka Mandinkoolu kajafa a ye, mennu ka Mandinkoolu neŋ a ye, i niŋ a be boyi la, niŋ a be suutoo tiloo la, Adama Barrow le semboo dii wolu la. Wo le ye a tinna ali la kuwo ka nte jaakali. A ka nte balafaa ali ye ne de, a ka n jaakali. Ali la kuwo labaŋo, kayira te tara jee, ali maa hakkiloo to de. Hadamadiŋo, niŋ i ye kayiroo baara, i la kuwolu ka labaŋ kayiroo le kaŋ. Bari niŋ i ye masiiboo baara, i la kuwolu ka labaŋ masiiboo le kaŋ. I bi daa kaŋ ɲaama a maŋ koyi. Baadiŋo bee ɲanta i kuntu la, bee ɲanta i bandoŋ na le. Fo ɲiŋ kamma i be meŋ kaŋ, i be looriŋ ɲaameŋ i si bo jee. Baluu maŋ jari ɲiŋ na, taa Senegal i ye taa sii jee. Taa Senegal i ye taa sii jee. Fo i si baluu ɲaa ɲimmaa soto. Ɲiŋ te baluu ti. Faniyaa fo kenebaa to ka baluu. Wo nte baluu ti. Ite faŋo la joo, biriŋ Adama Barrow ite taa niŋ bii teema, ite la joo bee haram. Adama Barrow suɲaaroo kaŋ, ŋa a miira ite faŋo le ye a fo. Moo meŋ ye suɲaaroo ke a siita palaasoo to, wo ye moo moo taa, naata bi jee aniŋ wo si jii noo. Wo maarii ɲolu la joo maŋ exist. Nafaa te a la. Ite la baluwo faŋo, ite be baluwo meŋ na teŋ, baluwo a maŋ dafa. Fi kitabillah haram te le. Ŋa a miira ite le ko Adama Barrow maŋ kaɲi. Assalamu alaikum, let's talk about politics. Hani saayiŋ wo m bemba Dramé kiliŋo. Wo m bemba Dramé kiliŋo pour ka a yitandi ali la ko a niŋ Barrow maŋ deŋ feŋ na. Daliiloo bi jee. M bemba Dramé a binki konotoo. A binki konotoo, komi a faŋo ye a fo ɲaamiŋ, wo keemaa, wo le ye Adama Barrow baamaa kee taa. Wo le ye Adama Barrow baamaa kee taa, wo le mu Ba Kawsu Jakana baamaa ti. Faamaa ti, astafurlah. Wo le mu Ba Kawsu Jakana faamaa ti. Wo Ba Kawsu Jakana baamaa, m bemba Dramé binki konotoo le mu wo ti, a ka wuluwo miŋ fo ko a niŋ Adama Barrow wuluuta le, a be a faasaa kaŋ, ɲiŋ ne ye a tinna a ka wo fo. Bari a niŋ Adama Barrow maŋ wuluu feŋ wo feŋ na, nafaa doroŋ. Muŋ ne ye a tinna, janniŋ wo be Adama Barrow baa kee taa la, Adama Barrow be UDP, UDP ka a londi, niŋ ye a tara wuluwo be i teema, muŋ ne ye a tinna a be ka Adama Barrow faasaa wo waatoo la? Hadamadiŋo, ali i lamoyi de, m bemba Dramé la. Aniŋ nte ka kumakaŋo miŋ fo jaŋ. Pour ali ye a jiibee n ka miŋ fo ali ye tuma wo tuma, NPP faniyaa le siyaata jee, tooɲaa maŋ siyaa jee, wo le ye a tinna i la ɲiŋ patiyo te taa noo la ɲaato. I bee ka keloo ke i kuŋo le ye, i la nafaa. Moo kiliŋ te jee miŋ ka keloo ke NPP ye pour bankoo la nafaa walla ka Adama Barrow maakoyi. Kaatu Adama Barrow be fili wo fili kono, m bemba Dramé ɲolu le ye a filindi. Luŋo miŋ na Adama Barrow loota Sukuta, a ko Fabakary Tombong Jatta wo le ko a ye ko UDP-nkoolu bayi i faŋ bala. Ntelu ŋa loo i kaŋ, ŋa i maakoyi. M bemba Dramé be baluuriŋ naŋ duŋ. Biriŋ Adama Barrow ye wo audio fo, m bemba Dramé tuluhuwo maŋ suki. A ye wo kumakaŋo moyi le, muŋ ne ye a tinna a maŋ finti ka a fo Adama Barrow ye, yoo, yaara i faŋo le ye i faŋ tiɲaa. Because UDP le ye ite samba naŋ Ala taa koolaa mansayaa la. Ite niŋ UDP le tarata 22 years, ali be keloo la, ali be dictator ke la kaŋ bankoo kaŋ fo ali ye a bayi. Wo dictator la moolu biriŋ i niŋ UDP niŋ bankudiŋolu denta ali ye i boyindi. Wo moolu ko i te kali la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo Fabakary Tombong Jatta miŋ ye ɲiŋ kumakaŋo fo i ye, a ye state of emergency dundi ɲiŋ bankoo kaŋ ne pour ka Yaya Jammeh la mandate lafaa. Seedou Njie ko i te kali la ɲiŋ bankoo kaŋ fo i borita i taata kali Senegal. UDP la Mamadou Kante ɲolu, wolu le ka i maaɲoo biti ka i dundi buŋ niŋ buŋ, koridaa to koridaa, ka i kuŋo muuri motoo kono pour joŋla sol kana i niyo taa. Woto yoo, yaara ite faŋo le mu janfaalaa ti Adama Barrow. Woto ntelu te bula la i noo ka muru UDP ŋa pati kuwo tu jee, niŋ UDP ye a domaŋ domaŋ, hani ali be ɲoo kuŋo tee la, ali a domaŋ domaŋ ɲoŋ fee fo kayiroo ye naa. Nte ŋa a miira m bemba Dramé ka meŋ fo ko moo ɲanta a baadiŋo maakoyi la, a ɲanta a start la jee le to. Bari ɲiŋ maakoyiroo miŋ a be a fo la saayiŋ, wo mu naafikiyaa maakoyiroo le ti. A maŋ Adama Barrow kanu, moo wo moo ye m bemba, moo wo moo ye Adama Barrow koŋ. A lafita Adama Barrow ye duŋ problemoo kono saama, ɲiŋ bemba Dramé ɲolu le mu. Moo wo moo lafita tooɲaa, miŋ maŋ paree tooɲaa fo la de, wo be a fo la le, Abubakar fele a be faniyaa fo la. Bari m bemba Dramé, ate le worst-ta Barrow la supportersolu bee ti, pour ka Barrow marandi siniŋ saamo. A la ɲiŋ miŋ bee a be a fo la, a la ɲiŋ dendiyaa bee false. Hey, moo la tiɲaa kumaaseta daamiŋ, alitelu ye wo je le. Bii ali ka a fo miŋ na ko Barrow ka moolu janfaa, ko Barrow ye NPP-nkoolu janfaa. Ali a fo Barrow ye ko i ye UDP le janfaa naŋ. Wo janfaa kiliŋo a be wo le ke la NPP la, no doubt. Ali soŋ. Ali soŋ, moo miŋ maŋ jamfaa noo, wo buka jamfaa ke noo. Moo miŋ maŋ jamfaa noo, wo buka jamfaa ke noo. I ye moo wo moo diŋ je a ye jamfaa noo, a maŋ a kumaasee wo luŋo la, biriŋ a dindiŋ, ate a fulaŋolu waatoo. A niŋ a fulandiŋolu ka taa waatoo miŋ na, ate ka tu jamfaa dammaŋ ne la, a niŋ wo le groota ɲoo ti fo a keta alifaa ti. Wo jamfaa buka bo noo moo bala koteke, because ate taata le saayiŋ jamfaa ɲiŋ a addict a kono le. Ɲiŋ ne mu n na kumakaŋo ti, ɲiŋ audio saboo, n Bemba Dramé la kumakaŋo, ka a yitandi Gambia diŋolu la, n Bemba Dramé ɲolu mu moo siifaa ɲaadii le ti, moo kana i lamoyi la. Naafikiyaa koolaa i maŋ tara feŋ. Auzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. M be moo bee kontoŋ na, NPP Media and Communication aniŋ Honorable Suleiman Kamara Fans Club. M be ali bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ na. Moo wo moo be daamiŋ ɲiŋ tombeŋ. Ŋa feŋ ne je, saa le mu, mais Mandinkoolu ka a fo meŋ na daŋaroo wo le ye a kuŋo fintindi. Anduŋ daŋaroo niŋ a ye a kuŋo fintindi, wo le ti i si meŋ ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko ka kuu ke, ka kataba ke meŋ be wo, a la mantooroo ɲiŋ feŋ ke la. Wo le mu ɲiŋ Lamin Mane, ɲiŋ meŋ be fonko daa ka a ɲaa talitali teŋ. This guy, of recently, ɲiŋ naata le into the political scene, onto the political terrain, trying to make a name for himself, ka moolu neŋ, ka moolu batara, ka tara moolu put la in kind of a hostage situation. M be a la diyaamoolu lamoyi le, aniŋ Ibrahima Silla, meŋ keta Coffee Time. Bankoo moo jamaa jikilateeta baake. Ko ɲiŋ ko karannaa le mu a ti ko fo a be dookuwo la fo African Development Bank le baŋ, whatever accolades a ye meŋ soto, we care less. Bari meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko duniyaa, niŋ i keta karannaa ti, i keta londitiyo ti, i ka fahaamuroo le ke. You see, certificate ka wolu muta ka i ke i la bankoo kono, wo ye a tinna i ye dookuwo soto dulaa to, wo maŋ i ke londiti ti, wo maŋ i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye hikima soto. Anduŋ politikoo futata dulaalu to saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko people like this one, meŋ ye a loŋ ko they will start a fight in an empty building. Ɲinnu maŋ, i ka maa ɲaameŋ faŋo, hani UDP faŋo la executive moolu faŋo buka maa wo ɲaa. So niŋ ate be koronto la, ate naata, trying to make a name of himself, naa be ntolu tara la jaŋ. Moo te ɲiŋ president o disrespect la, aniŋ ka president o muta ka a neŋ safeerolu to baŋ aniŋ fonkoolu to, you know, wolu mu kuu nooriŋ baalu le ti. And we don't expect that, you know, from moo meŋ ye a loŋ ko a la caliber be daameŋ, to expect that from him. It's very, very sad. Moo meŋ ka loo, i ka a fo moolu ye ko president o loota United Nations, ko wo ka kuma, comme i ka bula le, i ka a neŋ. Hani maŋ daasee wo kaŋ. Baawo moolu ye a je paper to le. M be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye hakiloo tu. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, democracy le be jaŋ niŋ rule of law. Bari i la democracy danta daameŋ, moolu fanaŋ ye taa sika wo le to. Ŋa ɲoo buuɲaa niŋ alifaa mutu, comme ite be temboo meŋ to, you know, i ɲanta example le set la. You got children probably. Mennu ye a loŋ ko, you know, wolu fanaŋ grow up ta le, you know, they look up to you. Ka maa teŋ ŋa a je, a be microphone o be a bulu, ka kuma kenseŋo fo, i ka a fo moolu ye ko Kata Fayo, atelu be siiriŋ, m maŋ a loŋ mintoo le mu, ali naata je interval baa soto la, Kata Fayo maŋ feŋ ke, ko a ye sii le wo faliŋ and stuff like that. Wo moo faŋo si wo fo meŋ ye a loŋ ko i be a kalama. Niŋ hadamadiŋo meŋ faŋo be a kalama, meŋ ye a loŋ ko Gambia, m be a loŋ ko, you know, Sport County wo le keta jaŋ presidential election. Niŋ meŋ maŋ lafi la i faŋ nene la. Keebaa baa kataŋo ka loo, ka microphone o muta, you know, ka wo ke, i maŋ a loŋ ko, you know, wo mu footprint le ti on social media circles. Wo be tara la jee for the next how many years? Ka wo kuma kenseŋ ko fo Gambiyankoolu ye. So ntolu be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko m be dandala la meŋ na fata nendiroo ma. I la politikoo ke, i ye a tu jee ka president o neŋ. Ntolu be woŋ na wo le la. Anduŋ m be a fo la baadiŋolu ye ko, tumandoo baa to NPP Media and Communication aniŋ na sister platform, will do a very good program on this man, this Lamin Mane. Ali be a loŋ na jumaa le ɲiŋ Lamin Mane ti. Haa, ali be feŋ loŋ na wo luŋ, ali namane miira ko ali be wo loŋ na about this Lamin Mane. So we are putting things together. Tumandoo baa to, you know, janniŋ wikoo be baŋ na, we'll do a program about this guy. Because ɲiŋ bi taa kaŋ ɲaameŋ, I think, you know, he needed to stop it because meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko moo buka mansa jiibee ka a neŋ. Wo politikoo be bankoo kaŋ ɲaa wo ɲaa. Aniŋ mennu be, m maŋ a fo la party bari, i la executive o kono. Well, meŋ niŋ be wo to, you know, kiliŋ kiliŋolu, you know, bari jamaa be jee nuŋ, wolu ye fonkoo soto le, i ye wo decorum ɲiŋ soto le and stuff like that, to be throwing profanities, you know, pour ka mansa neŋ. M be a fo la a ye ko m be a teach la lessonoo meŋ na, baawo a ko intellectual maata, m maŋ a fo recalcitrant intellectual, m be a fo muŋ ne, m be a fo la a ye Halifa Sallah le ma, Halifa Sallah ko, a ko those who insult have something to offer. Halifa ye wo le fo. Saa pour wo si bula i tuloo kono, i si a loŋ ko duniyaa ka taa ɲaameŋ. And we are here and we are prepared. M prepared i kamma le, and m be a fo la moolu ye ko, you follow us on all our platforms. Niŋ Ala kiitiita a la, you know, janniŋ wikoo baŋ na, we put this to, moolu be a loŋ na who is who, ite Lamin Manneh mu meŋ ti. Ɲiŋ kawo politique nooriŋo samba naŋ jaŋ, ka tara mansa neŋ na, a maŋ kuu ke la, a maŋ a fo ma, a maŋ i la political space, a maŋ duŋ jee faŋ. A ye all right dii i la, you know, i ye i la political exercise, i lafita exercise la daameŋ. Bari komeŋ ka a fo ko ka bula wo maarii la, i be a fo la blatant fonkoo, wo nonsense wo, you know, moo le ka wo fo meŋ ye a loŋ ko, you know, i ye maturity soto. Bari i be ntolu tara la jaŋ. M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, you follow us on our platform so that, you know, ka ɲiŋ bondi ali ye ɲoo to. Because, you know, n te wo allow la. Yeah, look at some of your colleagues, you know, at your executive level. I ka i faŋ comport ɲaameŋ, i ye discipline meŋ soto, you know, ŋa a miira i ɲanta wo siifaa soto la le. I did a write-up, you know, about him and on social media, meŋ ye a loŋ newspaper le ye a bondi, aniŋ journalist doolu, i ye a fo radio station olu to. Moolu jiibee ka maa ɲaameŋ. I naata jaŋ Mandinkoolu ka a fo meŋ na, ali luntaŋo fuu baŋ, a naata kunuŋ na a maŋ jaŋ kuu loŋ. People like you, biriŋ President Barrow ɲolu be niyo la la, ite be mintoo le? Ite meŋ ka appear jaŋ, jumaa le ye ite loŋ? Biriŋ wolu be niyo la la pour ka ɲiŋ bankoo to restore sanity in this country, where were you? Wala it's quite laughable. Biri a ka a ye quotation bondi from Martin Luther King. Martin Luther King, you know, he's a man with impeccable character, you know, wo le be a la. And he has a kind of, you know, a good standing in his society. A la community, when it matters, you know, a ka stand in. Ite biriŋ Gambia niita moolu la, you know, people, ite be mintoo le? You think that, you know, you'll make a name out of yourself for insulting the president, and ka loo ka kuma kenseŋ fo, ka a fo ko, a si biriŋ ntolu be siiriŋ, m be tigi interval dunta jee, fo fonkoo. Fo i maŋ a fo ite ko spot count neke, fo ite maŋ wo loŋ? Fo ite maŋ a loŋ ko agentolu le be spot count, wo le ka Gambia jaŋ? Hani meŋ faŋo te a faŋ bulu, moo si feŋ ke wo ɲaa. Ntolu le wo fo i ye, bari we'll do a program about you here. Lafita, we'll put that fonkoo across, you know, ka a jiibee, because nendiroo ntolu te wo allow la, we are not going to allow any fonkoo, no recalcitrant ko ka naa ka n na principalolu neŋ, you know, ka disrespect. We are not going to allow that. You can do your politics, you can criticize the government, you can criticize the president or something, but muŋ insult, we are not going to allow that. So n si wo fo i ye, i si wo moyi, ite Lamin Manneh. Haji, what do you know about UDP? What do you know about UDP? Niŋ ite maŋ ke UDP la lansaariyo ti, UDP foloota daameŋ ka naa bii la, ite te UDP kono kuwolu fo noo la. I ko, barakoo niŋ mansayaa te kiliŋ ti. I ko barakoo le be UDP la kuwo to. N maŋ balaŋ, Haji, ntolu niŋ ali buka ɲoo soosoo wo la. Barakoo le be Ousainou la kuwo to. Haji, moo maŋ i soosoo wo la, n te i soosoo la wo la. You can say whatever you want to say, Haji. Bari Ala ye alitolu je le. Ite ko mennu mu moo barakantaŋolu ti, i maŋ londoo soto, Ala ye mansayaa dii wolu le la. Haji, i faŋ check baŋ, i ye i faŋ korosi, i ye i faŋ ɲininkaa. Ite be ɲaadii le? I maŋ a je hani bii i be Ala daatoŋ jawuyaa kaŋ. Ite moo barakariŋo, Ala ye ite je. A ye ite tu jee, a ye moo fuuriŋolu sika, a ye mansayaa dii i la. A ye moo fuuriŋolu sika, a ye i barakandi. A ye moo fuuriŋolu sika, a ye i ke ɲaatonkoolu ti. Haji, ite i faŋ ɲininkaa le baŋ. Ite le be diyaamu kaŋ out of your sense. Niŋ moo maŋ update ɲiŋ bankoo kaŋ, ite le maŋ update. Haji, President Barrow ye legacy le soto UDP. Where were you? Kabiriŋ struggle be ke kaŋ, niilaa be keriŋ, ite be nuŋ mintoo? I ko President Barrow ko ate maŋ londoo soto. Bari moolu be a kooma le, you start naming them, i ko Ousainou Darboe, Lamin Dambuŋ Dibba, Amadou Sanneh, i maŋ a je where you got wrong. No, President Barrow la statement maŋ base wolu dammaa kaŋ. President Barrow la statement base ta nuŋ A la core alliance member le kaŋ nuŋ, mennu ye a loŋ ko they form the coalition, rally behind him to fight puru ɲiŋ bankoo ye bo. UDP was part of those people. It's not only UDP. Haji, moolu ɲininkaa UDP la taarikoo la, i ye i maakoyi. You stop lying to people. A fo i ye i maakoyi. President Barrow ye legacy le soto UDP kono. Haji, after 2016 coalition, i ye a loŋ ne moto jelu le diita UDP la? Five vehicle. President Barrow le ye a dii i la. Niŋ i maŋ update UDP la kuwo to, UDP nkoolu ɲininkaa, they will never tell you because meŋ keta, i be wolu maaboo le ma le. Wo le ye a tinna ite be fara fara la i faŋ ma, i ka munta dolomiŋ to, fo i si ke wo ɲaama, i cafarita le. Meŋ keta, meŋ tambita, mennu paasita, fo n futata bii ma, UDP nkoolu be wo maaboo le ite ma le, because niŋ a tara i be a kono nuŋ, moo te i update la, i be a loŋ na le nuŋ, bari fo i si wo maaboo i ma. Moto luuloo meŋ diita, caaboolu hand over ta Ousainou Darboe le yaa. Jumaa la hand over yaa? Lamin Cham. Be, Haji, taa i ye moolu ɲininkaa, Ba Ousainou ɲininkaa, wo moto luuloolu, pick-up luuloolu meŋ diita i la, i bota naŋ mintoo le, aniŋ jumaa le ye i dii i la? Pipeline. I bota naŋ miŋ? I bota naŋ diaspora le? No. I maŋ bo naŋ diaspora. From where? Senegal? No. I maŋ bo naŋ Senegal. Jumaa le ye pick-upolu dii i la? Haji. Assalamu alaikum, Galoyankoolu. Mbalal, kaluwal, maamowal, faal, bee kontonna. Alla keemaanoo, Alla beteyaa, Alla sabati, walla ɲaatonko, walla ɲaatonko, bafulal bee, assalamu alaikum. Ay da kumoolu meŋ fota, i bee kummayaata. Kuma kuta fo noo la meŋ be fata la wo la. N be ɲoo fayinkandi la doroŋ. Bari, a loŋ ko, n kundankoolaa ye meŋ fo, n soolata meŋ na change, wo le n soolata faliŋ la. Gambia bii, n soolata faliŋ la. N be taa ka ɲaameŋ moo bee ye a je le, a maŋ ke ti siloo ti. Ɲiŋ ko ate mu bus driver le ti. Bari a ye i fee wuloo le kono de. A ye i fee wuloo le kono de. Silaŋ, fo ŋa driver faliŋ, ŋa busoo bondi ŋa a ke sila kendoo kaŋ. Bankoo si tana, moolu si tana, moo bee si sawoo soto naŋ. Nte be diyaamoo fenke la daameŋ. Dookuulaa, banku dookuulaa, aniŋ fankoto dookuulaa, banku kiliŋ ti de. Gambiyanoolu sila, ali ɲanta ɲiŋ faranfansi la le. Foloo, biriŋ ntelu be mansakunda, Alhaji Ousainou, ate le ɲiŋ basi siloolu naati ka bo taama. Bridgeoo meŋ bi jee, ate le ye a bee negotiate, a ye a naati. Barrow taata fankoto daaloŋ, ate le mu bankoo la president. Niŋ moolu ye i la dookuwo ke i ye a naati, i ka buuɲaa dii a la, a ka siyaa kuŋ. Bari wo mu Alhaji Ousainou la dookuwo le. Ntelu le ye Gambia samba, ŋa a samba Brussels. Ŋa laahidoolu soto meŋ taata $1.4 billion. Ate faŋ ko le, niŋ wo kodoo jurumata jaŋ. Hani ɲiŋ kumoolu bee taa. Bari wo mu jumaa le la dookuu? Ntelu la UDP moolu mennu be mansakunda, ntelu le ye wo doo. Bari a naata muŋ ne ke Gambiyanoolu la, a ye ali bali wo kodoo. Hani a talantewo maŋ futa naŋ. Kaatu muŋ ne mu, laahidoo mu meŋ ti, i ka a dii i la ko m be ɲiŋ ne dookuu la, m be ɲiŋ ne dookuu la. I be siiriŋ i ye i juubee, ite la bankoo, i be a taamandi kaŋ ɲaa le. Kaatu m be transition government le kono. Foloo constitution o, sanji 7 hani bii a maŋ constitution kotoo dii noo Gambia. Ŋa wo hamu betoo soto bankoo ye. Bari a naata muŋ ne kuntu kuntu, a ye a kafu ɲoo ma, a ka a baa naati la muŋ fankoto bambaŋ. Wo loŋ ali ye ate faŋ sindi, ate lafita sii la, a ye a domo moolu kunna. Sanji 20. So, bankoo moolu be wo alihaaloo. Silaŋ, mennu ye laahidoo dii, wolu ye i buloo muta. Kaatu i maŋ kuu soto, ali la ɲiŋ mansakundaa. Naa, a ye n telefoŋ di baŋ, fo a ye jumaa le fondi? A ye Gambia bee le fondi. Bee le foota. Niŋ i naata senoo bundaa la, laahidi kenseŋ, bari a maŋ meŋ, ntelu niŋ Alhaji Ousainou taata nuŋ Spain. N na Gambia diŋ mennu be jurumariŋ jee, jamaa be dookuwo la senoo bundaa la. Niŋ i be kaccaa la nuŋ. Wolu la bankoo sene bundaa ye a sembentu yaa ɲaameŋ. Ko ɲiŋ trakiti futoolu meŋ i ka a je niŋ i la jooraŋ, 100 wo 100 i la mansakundaa le ka 60 joo, i ye 40 dii senelaalu. Ko itelu le dookuwo ke i be a joo la. Bari ɲinnu ye naa ye jambandoo sendi, ntelu la taroo je ŋa a ke nuŋ 750 le. Ate ye a sendi 110, a ko n ye ŋa a taa la ali ye le. Mansakundaa be subsidy le ke. Na wo be senelaalu deemaa. I ye trakiti dantaŋ saŋ, i ye a janjamoo daŋ teema, wo ye muŋ ne noo sene? Senoo turoo maŋ duŋ na, jambandoo maŋ duŋ, sene jooraŋo maŋ duŋ, bankoolu maŋ dookuu noo. Ntelu la dulaalu fele ɲaani saleke ɲe, Makati bala. M buka jamaa meŋ, n na moolu kote la faroo dookuu noo. I ye kanaloolu meŋ ke jee ne, jiyo buka sele noo. Ko tidal irrigation. Santo be tintindiŋ, a naata jii namba. Silaŋ mbaa jiyo be sele noo la santo? Mbaa jiyo be sele konko la? Wolu maŋ dookuu noo. Sanji 2 fele, a maŋ dookuu noo. Aduŋ i ye kodoo meŋ doroŋ tiɲaa wo to, dookuu soobee te ke la. Ɲiŋ mansakundaa maŋ naa puru a kenje, a maŋ naa puru Gambia noo le. Ɲinnu be faŋ kunkuwolu la. Musa Faye ye meŋ ke faŋ, a la salary ka kafu ka bo 250,000 per month na, saayiŋ 500,000. A ka a faŋ joo wo le. Kari wo kari. Saŋ kono wo mu joli le ti? Miliyoŋ 6. Wo niŋ a la daaɲiniŋ maŋ kiliŋ, wo niŋ a la per diemolu, taamoolu, depansoolu maŋ kiliŋ. Daaɲinoo fanaŋ, n ye meŋ fo teŋ, kari wo kari 150,000 per day. I ye a miira bankoo moolu la, ate le be wo dii kaŋ. Ali la lempoo, ali be feŋolu meŋ joo la marché o to, naamoo, taxoolu meŋ joo. Niŋ ali ye bayoolu saŋ, i ka meŋ laa kaŋ custom duwaaɲolu. Atelu le be ɲiŋ domorindi kaŋ, atelu le be a feŋ. So niŋ wo naata ko ate maa ate le jarintewo le ti, ate le ɲanta atelu taamandi la, a ye ali nuŋ muta, a ye ali samba jiyo kono. Ali ɲanta soŋ na wo la le baŋ? Atelu le be a balundi kaŋ, atelu le be a feeta fata kaŋ, ali be kuwo bee ke la. I la dookuulaalu ɲiŋ president. Moo wo moo be mansakundaa to, ali la dookuulaalu le mu. Atelu le ka i joo. Ali maŋ ɲaŋ na jiilee, ali ye i bula, i ye tilimbaliyaa ke. Silaŋ wo joo maŋ kaaɲaŋ, a ye muŋ ne naati? A maŋ constitution o naati de. A maŋ ɲiŋ Public Order Act meŋ ye semboo dii nuŋ polisoolu le ye, tilimbaliyaa kaŋ nuŋ, yaayaa la jamaanoo. A maŋ wolu doodoo faliŋ moolu ye. Luwaa, sanji 7, luwaa kuruŋolu meŋ be bankoo, hani bii wolu le be taama. Bari a ye muŋ ne ke koteŋ, a ko niŋ ate pensionta, a bota presidentyaa la, i be a joo la le ko i ka president joo ɲaameŋ. I ye moto saba dii a la, i ye dookuulaalu dii a la, cooks ɲoolu, mennu be a la tabiroo ke la a ye, i ye a ke buŋ kendoo kono, i ye wo bee foni. Then a niŋ a la dimbaayaa ye taa liifoo la. Duniyaa kara wo kara, America loŋ baŋ, China loŋ baŋ, Angleterre loŋ baŋ, a niŋ a la dimbaayaa bee, ali ye wolu joo, i ye taa siyandaa la, meŋ jaata i yaa. Aduŋ i ye wo safee le puru ka wo dundi député. Muŋ na ɲiŋ be dookuwo la atelu le. Ɲinnu be naŋ koto dookuwolu la. Fula niŋ i ye OIC motoolu meŋ fo, ɲiŋ moto daa kuumaa, ite mu fuwaaru bankoo ti. I ka taa daaniroo la Melia, n taata Melia Brussels. Wolu faŋ, i balanta le, ate lafita nuŋ ka plane-o kata puru ka taa. Niŋ wolu la moolu, nte le niŋ wolu be kacaa. I ko n ɲe niŋ a niŋ wo taata, a te beŋ na. A be beŋ tiɲaa la. A ye bula airline plane-o kono, n be siiraŋ bee joo la le, mansakundaa delegation, n be moo nangam le joo la le, minister nangam, secretary nangam, ali niŋ wolu ye taa. Bari niŋ a ye plane-o luwaasi, nte be n buloo bo la ɲiŋ. N taata ŋa a fo a ye, a maŋ kontaani. I ye a loŋ moo meŋ i nene maŋ feŋ soto, niŋ i ye a jurumee bulu, i ka yele ka yandaa la. Bari silaŋ i be yandaa la jumaa le, moolu meŋ bi i so la. Ite ko i be plane-o luwaasi la i ye taa wo. Bari wo silaŋ a maŋ taa charter plane la. N bee bulata avion kiliŋ ne la ka taa ɲiŋ moolu yaa, ka n na bankoo la kuwo wo sii. Aniŋ wolu ye dankuŋ na le ko i ye ɲiŋ 1.4 billion euros, i ye wo laa kiliŋ. Bari ate le naata wo bee tiɲaa. A la ɲiŋ taamandiri ɲaa jawoo, aniŋ tilimbaliyaa meŋ doroŋ be bankoo, corruption meŋ doroŋ be kunti kaŋ ɲiŋ bankoo, wo ye ɲiŋ bankoo. So ɲiŋ moto daa jawoo la, a ye muŋ ne ke, i ye a doonira, i ye a talantala i dammaa ke. Muŋ na ate le mu moto le soto. Ali muŋ ne je jee. Fo niŋ i be tambi la, niŋ i ye je bulata jiyo kono, jiyo sarata. Wo le mu banku dookuwo. Ɲinnu maŋ ŋaniyoo soto Gambia. Niŋ i ye a je niŋ kaleeroolu be duŋ na saatewo kono, haa, i lafita a la karitewo. Bari karitewo muŋ no, ali a dii n na, ŋa n na domoroo ke, ŋa meŋ diyaata n ye, ŋa yanda ali la, ŋa ali fuwaariyandi, ŋa ali la marisewolu tiɲaa, ŋa ali diŋolu fayi baaku ye, ŋa kuwo bee ke, niŋ ali ye ali la karitewo dii i la, a kasaaroo doroŋ. Ɲaa ye n siiɲoolu je le, Senegal ye i faŋ bondi. Muŋ na moo si a fo baŋ Macky maŋ dookuwo ke. Trainoolu be naa, kuraŋ, fenkoo, mina bosoolu, electric buses ɲoolu be bori la, airport kutoolu loo, wolu ate maŋ doolu foloo de, wo daa time doolu foloota, bari a ye doolu continue, a ye dulaalu dara. Jamñaajo saatee kutoo be loo kaŋ. Bari Senegalinkoolu ko i baŋ wula, i maŋ lafi a la, muŋ ne, i ye tilimbaliyaa meŋ je i la mansakundaa kono, aniŋ a ye moolu dese ɲaameŋ tilimbaliyaa kono. Wolu wulita le ko diyaakuyaa fo ŋa falindiroo. Aniŋ Siise kundankoo ye wo le fo, Gambia ye falindiroo le ɲininkaa. Senegal wolu ye taa bondi kimaa kono, kaatu i la moo jamaa faata jee. I ye fondinkee jamaa soroŋ kasoo la jee, itelu le ye semboo soto. Aduŋ i ye a wafu jee le, i ye a bondi. Aduŋ muŋ ne keta, a maŋ sii noo a la bankoo kaŋ. Ko ite ye bankoo mara sanji 12, i maŋ sii noo jee, i ka taa Morocco. Wo Afrika noo, a maŋ ke Gambia kamma, Afrika bee, wo mu balafaa baa le. I ye mansa soto meŋ ye a loŋ ko a ye ali mara, a ko a ye bankoo le dookuu. Silaŋ a ye wo dookuu, a jiiriŋ koolaa, a maŋ sii noo jee, a taata Surga la wandi. A fele saayiŋ a la kuwolu be wolu bee waaɲaata. So ɲinnu maŋ naa dookuu la. Kuwo kuta le, Bama bi jaŋ na, parce que Bama bi jaŋ ne, itelu le ye a waafi moolu ma nuŋ. Saayiŋ a buka lafi.